Asina ku despues di e reunion ku nos tin ku minister i raad di komisario di Arubus Vetari, huntu ku mediador di gobièrnu, nos a keda palabrá ku awenochi pa torne nos lo por haya un proposishon di banda di gobièrnu òf di banda di Arubus, un proposishon nobo ku por trese partidonan mas serka di otro i posiblemente yega na un akuerdo. E ta asina ku un rato pasá nos a wòrdu informá dor di mediador di gobièrnu ku lastimamente mester warda un poko mas pa e proposishon aki. Nan ta proponé pa warda te ku mañan 10 or di mainta e proposishon, ku e ora nos lo risibí esaki pa nos por evaluá i wak si partidonan por yega na un akuerdo i asina terminá ku e akshon di trahadónan. En prinsipio mi tin ku bisa ku e akshon aki a wòrdu yamá pa 24 ora, manera nos a bisa e Raad van Commissaris di Arubus, komo dunando un otro señal ku tende nos ta bai aki pa 24 ora i nos expect pa tin un proposishon nobo òf un solushon na mesa i ku dado kaso esaki no resultá, nos lo mester bai, nos lo bai ora den akshon di welga. Awor ku e hecho ku no tin un proposishon riba mesa, e trahadónan a disidí ku nan ta mantené nan akshon di 24 ora, esei ke men te ku mañan mainta 8 or di mainta. Nos lo warda te ku 1:45 pa wak si tin un proposishon di banda di Arubus pa un posibel solushon i dado kaso ku esaki no yega e ora òf nos no yega na un solushon positivo pa trahadónan, e ora ta nifiká ku e trahadónan lo drenta akshon di welga definitivo i e ora ta nifiká ku e ora di banda di Arubus lo no tin servisio di transporte públiko i sigur sigur no e servisio for di e trahadónan mes, di trahadónan di Arubus. Awo un rato pasá tabata reuní ku bo trahadónan. E propuesta no a trese nada, ni pa bin bèk kuminsá traha, ni pa yega na un solushon chikitu pa nan por kuminsá traha. Anto bo sa, on the long run, segun e dia ta bai, pa por regla e kos mas lihé posibel? Bon, ja, ta asina ku tòg tin kombersashon, tin algun indikashon kaminda den ki direkshon nan lo por bin ku un solushon. No, di nos banda nos a bolbe tira un proposishon riba mesa i esaki nos a pidi nan pa evaluá i tene kuenta kuné den loke sea ku nan ta bai bin kuné komo proposishon na mesa. Nos a komprondé for di mediador ku nan ta evaluando esaki, pero ku mas sigur mañan mainta di parti di minister lo tin e siguiente kombersashon. Mi ta imaginá mi ku e raad mes òf ku gerensia di Arubus, pa asina nos lo por tin un proposishon pa banda di 10 or, segun mediador. Pero ya for di awor kaba e trahadónan a disidí ku ya, teniendo kuenta ku e movishonnan ku ta bai, si ta asina ku pa 1:45 nos no tin un proposishon, pues ainda e trahadónan aki ta mustrando di buena fe i ta kere i ta konfia ku lo tin un bon proposishon riba mesa, pero si asina ku pa 1:45 no tin un proposishon hustu i ku ta loke ta bisa konvensé trahadónan ku esaki nan lo por para na akshonnan, si esaki no yega, lastimamente e ora einan si nan lo drenta den akshon di welga definitivo. Bon, e ta asina ku e historia di lucha di trahadónan aki tin basta tempu andando. Tin ku bisa ku te ku na 2019, e tempu ei ku otro sindikatonan a yega na un akuerdo via un protokòl ku e dunadó di trabou i pa ku un struktura salarial nobo ku lo mester wòrdu implementá 1 yanüari 2021. Nos tur sa henter historia di pandemia, COVID, hopi trabou no a wòrdu hasí, pa no bisa ku nada mes no a wòrdu hasí, i na 2021 e trahadónan a kuminsá mira ku mirando ku nada no a wòrdu hasí, no tin implementashon di ningun struktura salarial òf nan no tende nada mes, e ora ei a kuminsá ku e lucha pa reforsá forsa e dunadó di trabou pa buska un manera ta bisa un solushon pa riba e tema aki. Nos tin ku bisa ku tin un par di luna ku ya kaba nos a haya e señal for di e kompania ku nan tin un proposishon i ora ku nos a risibí esaki e no tabata kompleto, trahadónan no a haya tur informashon, ta asina ku e ta leu di lokual ku ta manera ta bisa hustu teniendo kuenta riba e proposishon, riba e struktura salarial ku tin kaba òf ta vigente ainda, pasobra a base di esei trahadónan ta wòrdu pagá. Entonces a kuminsá ku e diskushon huntu ku dilanti mediador kiko ta bai sosodé. Den e protokòl tin e parti di implementashon 1 yanüari 2021. Esei ta nifiká ku awor ku nos ta na 2022 yegando 2023, ta hopi tempu ku lunanan atras ku e trahadó ku a keda perhudiká. Ke men ta dos aspekto den e diskushon. E ora a bin padilanti pa kompensá e lunanan ku. práktikamente a bai pèrdí. Si no bin un kompensashon hustu, e ora ei e otro banda di trahadónan ta ku nan ta keda eksigí pa e implementashon tuma lugá 1 yanüari 2021. Di otro banda, nos ta na komienso di desèmber, nos ta na mesa dilanti mediador, unda nos a palabrá ku mediador ku nos ta sigui diskushon. 8 di desèmber, despues ku nos risibí un proposishon alternativo di banda di mediador, toch nos ta haya ku e dunadó di trabou, den kaso Arubus, a disidí riba su mes unilateral toch pa ehekutá e struktura salarial aki riba kual no tin un akuerdo. I huntu ku esei, el a disidí tambe ku e ta kompensá solamente 750 florin pa e kasi 2 aña, ku kasi 730 dia pèrdí ku e trahadónan aki no a haya un struktura òf un salario hustu i drechi. I esakinan tur ta loke a kousa e malkontentu ku e trahadónan awe ta pafó. Esaki nos ta bayendo ya pa di 3, 4 biaha kaba den akshon i nos ta dunando e señal ku esaki nos ta keda warda awor ku nan te ku mañan 10 or, manera ku lo ta wòrdu primintí, i ku si dado kaso e proposishon no yega, e trahadónan ta drenta akshon di